Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo ang samong paraligtas, asin nagpaasan kan krus. Kaugaying warasan na magkanigo kaming makanuod, kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamitin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangan Diyos, nagtaos ako nin sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paginguwang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. An kagurangan Diyos, binuksan ang sakong talinga, asinday ako nagtumang, ni nagsibog, ang sakong likod itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon, dai ko tinahuban sa insulto asin lutab. Ang kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako, kaya dai ako napahamak, kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon, asin aram ko na dai ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, naguulog-ulog sako. Tinitiwi ang ngimot, kinuyong-kuyong an payo, naglaom siya sa kagurangnan. Siya iligtas niya, siya agawon niya, kun siya buot kan kagurangnan. Pinalibotan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot naglikos sako. Linabot ninda ang sakong mga kamot sa mga bitis, mabibilang ko na ang gabos kong tulang, minamasdan ninda ako, asin minaman-manan. Binaranga-banga ninda sa indaan sakong mga gubing, asin an sakong bado sinugalan. Alagad ika, kagurangnan, dai ka magrayo, kusog ko, pagumare sa pagtabang sako.
Isasaysay ko an sa imungaran sa sakong mga tugang, sa tahaw kan katiriponan o umawon taka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya. Gabos na kapag arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa iyaon sa imo sa forma nin pagka-Diyos, siya dain napahona na makapantay ang Diyos na sa Salomon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naginsiring sa mga tao. Asin sa anyo sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri, nagpakamakinugkoyog sagod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang inilangkaw kan Diyos, asin iwinara sa iya ang ngaran, nalabi sa gabos na ngaran, tanganing sa ngaran ng Diyos, ang gabos natuhod magluhod. Ang langit nun, ang daga nun, asin ang mga taga-irarom kan daga, asin ang gabos na dila magrokyaw. Kagurangnan, si Hesu Kristo sa kamurawayan kan Diyos, Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Duman sa krus, ginawa minaran, initaas siya nin Diyos, na urogi sa gabos, Pagbasa kan pasyon ni Jesucristo, susog ki San Marcos. Pag-urulay na si Jesus ipagadan. Kulang pang 2 aldaw para sa Pasko asin sa mga tinapay na daing libadora. Ang mga puon nin kapadian asin iskribas, nag-urulay kun anong pasaluib ang gibohon, tanganing si Jesus madakop asin ipagadan. Ulay ninda. Bakong sa fiesta, tibaad magkariribok ang mga tao. Linahidan sa Betania. Kan si Jesus nasa Betanya, nakatukaw sa lamesa sa harong ni Simon, na daoton, nagrani sa iya ang sarong babae, may darang sarong praskong ulor, na mahal asin mahalaga. Pinasa ang prasko asin ang ulor, inula sa payo ni Jesus, nagkapira sa mga yaon duman, na anggot asin nagsabi, Ta daw ta sinayang an ulor na ini, kuta na ipinabakal sa langkaw na halaga, asin ang kabakalan itinaos sa mga dukha. Naanggotan ninda ang babae,
Alagad si Jesus nagsabi, Pabayain nindo siya, ta daw ta iniiwal nindo. Magayon ang ginibo niya sa kuya. Ang mga dukha danay nayaon sa indo. Asin sa anuman na oras, matatabangan nindo. Alagad ako, bakong danay na uya sa indo. Ginibo niya ang hawak para sa lulubngan. Totoong sinasabi ko sa indo, sa inman sa bilog na kinaban, ipagrukyawan marhay na bareta, ining ginibo niya, gigirumdumon para sa iyang kaumawan. si Judas Iscariote, saro sa 12, nagduman sa mga puon ning kapadian, tanganing ikapasaluib niya si Jesus sa sainda. Pagkadangog kaini, nagkaurog masinda, asin tinugaan natatawanin kwarta si Judas. Kaya nagpuon paghanap min lugar, asin oras na si Jesus ikapasaluib. Pamanggi sa Pasko kaibaan mga disipulos. Enot na aldaw kan tinapay na daing libadora. Aldaw na ang kordero Pascual, inaatang, ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, Sain mo gusto kami mag-andam kan pamanggihan sa Pasko? duwang disipulos, sinugo ni Jesus asin sinabihan, Paduman kamo sa banwa, asin masasabat nindo, ang sarong lalaki na may darang dulay na tubig. Sunodan nindo, asin paglaog sa harong, sabihan nindo ang kagharong. Nagpapahapot ang maestro, kung saan siya makakan, kan kordero Pascual, kaiba kan sa iyang mga disipulos. Ipapailing sa indo, ang dakulang sala sa itaas, sangkap asin andam na. Duman kamo mag-andam, kan Pasko para sa sato. Ang mga disipulos nagduman, nakaabot sa banwa, nakua ang gabos siring sa sinabi sa inda. Asin duman, nagandam kan pamanggi sa Pasko. Pagkabanggi duminatong si Jesus, kaiba ang 12. Mantang sinda nagkakakan sa lamesa. Si Jesus nagsabi, Totoong sinasabi ko sa indo, saro sa indo magpapasaluib sa kuya. Saro na nagkakakan kaiba ko. nagkamurundo sinda, asin saro-saro naghapot. Ako kaya? Si Jesus nagsimbag, Siya saro sa 12. Siya nagsasawsaw sa pinggan na ginamit ko. Anaki nin tawo, mahali, siring sa nasusurat, alagad herak man sa magpapasaluib sa iya. Marhay pa na ang siring na tawo, day namundag. Eucharistia, pamangginin kagurangnan. Mantang sinda nagkakakan, kinuha ni Jesus ang tinapay. Binindisyonan, binaak, itinao sa mga disipulos asin nagsabi, Ako anindo, ini ang sakuyang hawak. dangan kinuha ang kalis, nagpasalamat, itinao sa inda asin gabos, nag-inom, asin nagsabi, Ini ang sakuyang dugo, dugo sa bagong tipan, dugo na papabuloson para sa gabos. Totoong sinasabi ko sa indo, dahil na ako mainom kan bunga nin ubas, sakod sa aldaw na ako mag-inom nin bagong arak sa kadayaan nin Diyos. nag-awit nin mga salmos, dangan nagluwas, pasiring sa bukid ning mga olivo. Pagninigaran ni Pedro. Si Jesus nagsabi sa inda, Kamugabos, masiribog ngunya nabanggi, siring sa nasusurat, lulugadan ko ang pastor, asin ang mga karnero magkakawararak. Alagad, kung ako mabuhay liwat, may enot ako sa indo sa Galilea. si Pedro nagpahayag. Dawa gabos magsiribog, ako dai. Si Jesus nagsabi sa iya, Totoong sinasabi ko sa imo. Ngunyan man sa nang banggi, bago ang manok tumuraok na makaduwa, makatulo mo na akong pagninigaran. alagad si Pedro,